Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ dɛɛr, ɛn dämuɔr ɛn David Kak Col. Cä ben kä line kɛ ɣöö bi kɔn ben kuën ŋi̱i̱c duël gɔ̱rä cäŋ lɔ̱ŋkä ku la cäŋ in ŋuandiɛn. Kɛn kɔn ti diaal kuën palɛ. Lɔcɛ tɛth Kuoth puɔ̱rä kɛ ɣöö ci nɛy yuɔp ci nɛy nööŋ kä jɛn thaak mɛ kɛ ɣöö bi nɛy ruaacni kum diɛny kɛɛl teni kɛɛl kɛ kɔn diaal. Thaak bak liŋ jɛ kɛnɛ cara min duɔɔp in dee kɛ kɛp kä gua̱di̱n kɛ ɣöö dee kɛ wä nhiam kɛ rɛy tɛkäda. Bo̱th nɛy rɛy ŋi̱i̱cä kɛnɛ dup diaal in dee kɛ ruaacni go̱o̱k kä diɛny kɛ gua̱di̱n kɛ luaŋ Yieekädu min gɔaa ŋa̱th cu diɛ cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Gɔaa lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär Yecu kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä jɛn thaak mɛ kɛ ɣöö bi kɔn ruaacni Kuɔth bi kɔn kɛ bi diɛny rɛy ŋi̱i̱cä cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la kɔn a lɛ ni ciaŋ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn thuk ruaacni go̱o̱k kä diɛny kɛ kɛ cɛɛni thurani kɛnɛ biɛɛr. Te kɔn kä ŋi̱i̱c juɔkä min diɔ̱ɔ̱diɛn min ca gɔ̱r i̱ thurani kä kuën. Te kɔn te kä cäŋ in ŋuandiɛn in ca gɔ̱r i̱ Isaac kɛnɛ Rebecca. Ca lar mëë ci Abraham dɔ̱ŋ kä thilɛ di wen ɣöö jɛn cärɛ kɛ kui̱ ya̱cni tin ca lar ɛ Kuoth kɛ kui̱ kuaynikɛ. Cuɛ lɛɛtdɛ mi di̱i̱t kä ŋɛ̈thɛ ɛlɔ̱ŋ kam lat mi di̱i̱t. Latdɛ di̱i̱t ëë ci Abraham ɛ kam lɛɛtdɛ min di̱i̱t kä ŋɛ̈thɛ. Ɛ jɛn bi kɔn ɛ kuɛn ni tuk cä wa ci ɣɔc in da̱r wut ŋuan bɛth in kɛliɛn ɛ wee kä bɛth in ŋuandiɛn. Ca lar i̱ täämɛ Abraham cɛ kua wut mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä ci Kuoth Nhial ɛ puɔth rɛy lätni kɛ diaal. Ɛ jɛn cuɛ ram min di̱t ni jɛn nhiam la̱a̱ni kɛ ku jiök i̱ thak juäk däkɛ tetdu. Ala nyuuth ɛn ɣöö bi rɔ yac kɛ ciöt Kuɔth Nhial in cak nhial kɛnɛ piny ɛn ɣöö ci gatdä bi go̱o̱r ciek rɛy nyiet ji̱ Kɛnaan ti cieŋ kɛɛl kɛ ti. Kä duundɛ ɣöö bi wä ro̱o̱l dieth nikä bi gatdä ni Isaac wä guɛc ciek rɛy ji̱ maalädä. Ɛn jɛn ɔ ɛŋu gɔaa kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä Abraham ɛn ɣöö ci gatdɛ bi kuɛɛn kä nyiee Kɛnaan? Ruac ɛmɛ mi canɛ liŋ lätdɛ ciɛ jɔɔc ɛ la ruac mi göl ɛlɔ̱ŋ kä naath kä ta̱a̱ŋ guic kɛ jɛ kɛ ɣöö lätdɛ ciɛ cɛ tɛk tɛk mi tɔt cɛ nyoth ɛn Abraham rɛy kuën gatdɛ ni Isaac. Ɛ jiök ɛ lätdɛ ji̱n bi jiɛɛn ci bi kuɛɛr ɛ nyiet ji̱ Kɛnaan ti ciŋ kɔ kɛɛl ti. Tha̱a̱ŋ wänɛ dee jɔɔc thia̱k bä ni ɣöö dee gatdɛ cu go̱o̱r ciek rɛy nɛɛni cieŋ kɛ kɛɛl kɔn kuën bä tëë kuën ti gööl tekɛ thi̱n. Te kuën ti yath kɛ mar piny kɛ kɛ do̱r tekɛ thi̱n ci ɣöö mi ci ben rɛy nɛɛni ti ji̱ röl thi̱n. Biɛ nhɔk bi dhil kuɛn kɛ nyal ro̱o̱l mɔ kɛ ɣöö bi kula ram mi tekɛ maar kɛ naa ba ji̱ a cual kɛ cɔɔny ŋuŋu kɛ ɣöö ba ji̱ cu nhɔk kä ba ji̱ luɔ̱th. Kɛn Abraham ɛ lɛl inɔ kɛ ɣöö dee a mar dee kɛ cak kɛ ji̱ Kɛnaan. Kɛ ɣöö cɛ nyaadiɛn kulɛ ja ca kuën ca nyaadiɛn kuën gatdɛ. Ɛn te ca dee lɛt ciɛ tɛk ni do̱r kɛ ɣöö cɛ lar bi wä kuɛn ni kɛ nɛɛkɔ ni ji̱ maarada. Duundɛ ɣöö ruac Abraham ɛ ruac Yieekä. Ciɛ duŋ thuk duëli kä ciɛ kui̱ dɛɛk kä do̱ri. Ɛ kui̱ ŋäthä Kuɔth kɛ Abraham ŋäcɛ jɛ gɔaa ni ɣöö kɛn ji̱ Kɛnaan ti kɛ kuth tëëdɛ pal kɛn kɛ tɔ. Kä kɛ cɛŋ tëëdɛ ca ŋi̱i̱c kɛ tɔ. A pal kuth guɛcni tin ŋɛ̈th kɛn kɛ. Cɛ cu ŋɛ̈th bä mɛni ɣöö ciɛ dee lɛ diw ni jɛn ɣöö mi ci gatdɛ ni Isaac kuɛɛn gua̱a̱th mɔ. Dee ni ŋɔ̱a̱ŋ bä wä pɛn rɛy cɛŋ ni ci Kɛnaan tɔ kɛn pal kuth guɛcni kiɛn. Dee yac in ci Kuoth lar. Dee cu dak la baŋ. Ruac ëë ca lat ji̱ Israel ɛ thuɔ̱k ni wal. Ɛ ɣöö bikɛ thuk Kuɔth ti kɔ bi kɛn kɛ rɔm kä bi kɛn kɛ lar dööl in kɔ̱kiɛn. Mɛni kɔn kurcini bä ɛ jɛ ruac ɛ kɛl ɛ ca lat kɔn ɛ kä run kur thia̱k ti. Duŋni ɣöö mɛn ci na kulɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ ɣöö cäŋ kɛn nɛy tin dee ruac nɛn ɛ kulɛ lat ɣɔw. Ca wä kɛm ni kɛ ɛ ɣɔw puɔ̱nydɛ kɛnɛ ŋi̱i̱cnikɛ. Ci ɣɔw kɛ kɛp kä ci ɣɔw kɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö dee kɛn kɛm ni ɣɔw kä dee kɛn ɣɔw kulɛ ŋi̱eec kɛ ruac in ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Ci ɣɔw kɛm ni kɛ kä ca kɛ ŋi̱eec ɛ ɣɔw kɛ ŋi̱i̱c ɣɔaa in kac kɛnɛ ŋa̱th kuth guɛcni. Cɛɛt in dee jɔɔc ɛlɔ̱ŋ in gua̱a̱th mɛ min jiääk bä ɛlɔ̱ŋ. Jɛn in ci kɔn nɛn la ɣöö kɛ gua̱a̱th mi ci gua̱a̱th thia̱k lotdɛ ɣöö ca cäŋ lɔ̱ŋä ca ben gɛr kɛ cäŋ in jäl. Ala cäŋ in jäl in pal kɛ kuth guɛcni, cäŋ kuth guɛcni. Cua wä lath gua̱th cäŋ in bärɔwdiɛn ala cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth. Cäŋ in ca lat kä Baibol. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱k in bi wä jɔɔc kɛ ni̱n in jɔak. Min nyuuth ɣöö ci nɛɛ Kuɔth tin dee ruac Kuɔth lat kɛ ni̱n in thia̱k ti kɔn kurcini pa̱ny kɔn. Canɛ mëë ci Kuoth ɛ la̱r kɔn, ci kɔn ɛ pɛl, kɔn ɛ mɛk ni tin kɔ̱kiɛn tin gua̱c kɛ mɛn ci Kuoth ɛ la̱r. Tɛn ti kɔn cäŋ jɛ rɛydan mi yiath kɛ piny kɛ caran. Ɛn gua̱c kɛ caran ci Baibol ɛ la̱r. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam mi kuɛn kɔn Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 24, bɛth 57 wä kä 67. Dee kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn ko bɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kuën in ci jɔɔc kam Isaac kɛnɛ Rebecca. 57 ca lar ɣöö nɛnɛ, cukɛ jɛ jiök i̱ cual ni nyal. Ba ben thiec. Mëë ca jɛ cɔl cukɛ jɛ thiec i̱ bi wä kɛɛl kɛ jɛn wut mɔ. Kä cuɛ kɛ loc bä bäwɛ. Ɛ jɛn cu kɛn Rebecca cu jakä wä kɛɛl kɛnɛ lɛɛt dhɔaariɛn mi ciɛk. Cu lɛɛt Abraham kɛnɛ ŋuɛ̈nikɛ. Cu lɛɛt Abraham kɛnɛ ŋuɛ̈nikɛ cu naŋ. Kä cukɛ Rebecca puɔth wä kɛn i̱ nyaada. Bia man nɛɛni ti bal dhɔr ti thil pek. Ka kɛ ka̱n kɛ röl ji̱ tɛ̈riɛn kɛ buɔ̱m. Cu Rebecca kɛnɛ lɛɛtdɛ cu kɔt jiökni thɔraali. Kä cukɛ cu jiɛɛn kɛɛl kɛ wut ɛmɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn naŋ ëë naŋ kɛ ni Rebecca ɛ lɛɛt Abraham. Täämɛ Isaac cieŋɛ ni kui̱ rööl Kɛnan in cuali Negeb. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thieekɛ kɛ Beer-lɛy-rɔy. Kɛ cäŋ kɛl kɛ thiaŋ cuɛ kac raar wëë jal ni ɛn täämɔ. Cu thɔraali ti bëë jɛ pärikä ni ɛmin ci Rebecca jɛ nɛn. Cuɛ kac piny jɔk thɔraali. Cuɛ lɛr Abraham thiec i̱ ɛŋa wut ɛ jäl rɛy kak mɔ, mɔ bëë kä kɔn ɔ? Cuɛ jɛ loc i̱ ɛ jɛn kuäärä. Ɛn wanɔ cu Rebecca kuɛɛr biɛydɛ ka̱n kä cuɛ rɔ kuɔm piny kɛ jɛ. Kä mëë cikɛ nyuur cu lɛɛt ɛmɔ Isaac la̱t tëë diaal tëë cɛ wä la̱t. Ɛ jɛn cu Isaac Rebecca cu naŋ kɛɛmɛ kädɛ kä cua ciekdɛ cuɛ jɛ nhɔk. Cu Isaac lɔcdɛ cu tɛɛth inɔ kɛ kɔr liɛth man ni Sarah. Ɛ ŋi̱i̱c ŋukɛ den ɛ jek kɛ kui̱ Kritho kɛnɛ duɔlɛ rɛy lɛŋ ɛn ɛmɛ. Kä ɛŋu den ɛ ŋa̱c ce̱tkɛ ta̱a̱ pɛn ran kɛnɛ kam Rebecca wat mi te gööli kɛnɛ Isaac. Gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ɛ liŋ kä thuk Kuɔth ti gɔw tin ci kɔn kɛ kuɛn ɛn ɣöö lɛɛt Abraham mëë cɛ jiɛɛn cɛ wä kui̱ rööl ɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛ jiɛɛn Abraham thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn Abraham cɛ ti kɛɛl kɛnɛ ji̱ dhuaariɛn tekɛ rööl ti gööl wëë Isaac wëë go̱r ciek ɛn wi̱ni mëë cɛ Rebecca jek kä do̱ cuɛ jɛ nööŋ. Rebecca kɛnɛ Isaac kui̱c kɛ rɔ̱diɛn. Ca rɔ ŋäc kɛ ɣöö te kɛn wi̱ni ti gööl. Duŋni ɣöö mëë ci lɛɛt cop kɛ Rebecca, Rebecca Isaac nɛn kä jɛ Isaac Rebecca nɛn. Cukɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Ca wee cu kɛn cu nyuur ɛ la ji̱ ciŋ. Lɔcdiɛn tɛɛth kärɔ̱ cu kɛn rɔ̱diɛn cu nhɔk. Ya nɛmɛ mɛn go̱r kɔn ɛ thi̱n dee kɔn ɛ liŋ ɣöö kɔn kɛ kɔn ɛ ri a cakɛ Kuoth kɛ cɛt ɛ ni wän rɛy tëëkädan. Gɔw kɔn kä jɛ kä ŋi̱cɛ kɔn. Kɛ ɣöö cɛt ɛn tekɛ kɔn jɛn cɛt ɛn Kuoth duŋni ɣöö cäŋ ni mëë ci duer cɛ ŋuan diaal cɛ kɛ ben yar. Cɛ kɔn da̱a̱k kɛ Kuothdan. Ŋotdɛ Kuoth guicɛ kɔn ala ciek mi gɔaa kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ni min canɛ kuën jakä mi jiääk ɛ leny ta̱a̱ in görkɛ. Leny ta̱a̱ in görkɛ ɛ mikdan. Ŋotdɛ kɛn Kuoth kɔn lo̱k kɛ ta̱a̱ ci kɔn na̱n kɛ jɛ kɛ jɛ mɛ. Gua̱a̱th in ci kɔn ben kä Kuoth kɛ riet kɛ rɔ dueeri rɛy tëëkdan in jiääk. Bɛ kɔn kɔŋ kä bɛ kɔn nhɔk. Nhɔkɛ kɔn in Kuoth kɔn ciekdɛ ɛ leny ta̱a̱ in nhɔk kɔn kɛ jɛ. Ca kɔn kulɛ thiec gua̱a̱k kä riet in te piny in wun in kɛ mekni tin kiɛn den ɛ la̱t ɔ. Tin den nhökdan jakä bum kɛ Kuoth. Kɛ jɛn gua̱a̱th kɛl ɔ bä kɛ mekni tin kiɛn den nhökdan kɛ Kuoth jakä li̱wä nɔmɔ biɛ wä loc ɛ ji̱n rɛy cɛrɛdu gua̱a̱th in ti kuänkä rɛy ŋi̱i̱cä nɛmɛ. Go̱r kɔn Kuoth nhɔkɛ kɔn kɛ kɔn ji̱ dueeri. Maran kɛ jɛ cɛr ni kɛ mar kuën cɛt kɛɛl thi̱n kuën Isaac kɛnɛ Rebecca. Nɛy ti na̱n duŋni ɣöö mëë cikɛ ben gua̱a̱k kɛɛl kɛn Isaac Rebecca guic la ram mi röl mi bä gua̱a̱k dɔ̱ŋ. Cɛ jɛ nhɔk ala ciekdɛ min luɔt kuën Isaac kɛnɛ Rebecca min wa la̱t rɛy röl ti na̱n na̱n. Ci Abraham tuɔk, ci Abraham lot ni ɣöö bɛ kɛ tɛk kiɛ tɛkɛ ni döör tin jur tin tekɛn kɛɛl. Ciɛ tɛk dööri. Kä ciɛ duŋ thuɔk duëli. Mi nɔŋ dhil raan ɛ guic inɛnɛ a wa kuɛn thuk duëla kɛ ɣöö jɛn mɛni Baibol kuɔ jɛ nhɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ duŋ yieekä la mi di̱i̱t ɔ. Nɛy tin ŋa̱th Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth Abraham kɛ ciɛ man Abraham cikɛ ji̱ Kɛnan. Ji̱ Kɛnan kɛ pal kun guɛyni ɛ mi te ji̱ Kɛnan ti ji̱ ŋäthä wanɔ. Thilɛ mi dee Abraham lɛ wä go̱r i̱ kui̱ rööl mi bun na kä ni na kɛ jal kɛ jɛ. Mɛni in kɔn bä go̱r Kuoth ɣöö bi kɔn wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ŋäthä nɔmɔ. Kuoth nhɔkɛ kɔn la ciekdɛ cieŋ ni min ji̱ duer kɔn da̱a̱k kɛ jɛ. A liak tekɛ Kuoth rɛy ŋuanä diaal palnɛ. La tɛth koc ni bo̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Com ni riɛl bi tin gɔw gua̱a̱thdin kɛnɛ luɔtdiɛn in dee kɛ ŋäcni min go̱o̱ri lati kɔ gua̱a̱thdin. Com ni kɛ rɛy tekäda kɛ yiëëri min gua̱a̱th rɔ bo̱th kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r koc ni diaal cek ci di bi kuäär in di. Amen.